Dek Abang Anis, dangakan juo, sabanta lai awak pulang. Oi ko, katuju Pak Jorong bana di ati, oi sasuai pandangan mato, ka dipangakan lah punyo urang Bang Anis, oi. Pos, pos. Mari turun siti, panjang lagu tu. Ulang sanak buliah lai. Ayo, ganti Datuak Koto Tuo, ulang sanak buliah lai. Dari Datuak Reno Sandi, gai matiak sarombongan. Mamak denai Mak Datuak Rangkayo Sati, mandanga gurau sampai salasai, apak jorong jo denai lah ka pulang. Ado kawan Bang Indra di siko kini, dek urang Abi lai tapakai, dek apak jorong Abi talatak sajo Bang Iwan oi. Baru ndak doh ka jawek je tadi. Iyo. Ka talang baiak kami dulu, kok iyo bungo kararanggo katigo bungo cimpagoan. Manjalang baiak denai dulu, kok iyo kanduang banan punyo, tahi nan punyo dilarikan nan kanduang. Lapeh nan dari Koto Ilalang, andak manjalang ka Simpang Canduang, lai di Koto Ilalang lah tatumbuaknyo. Posik ka nyanyi simpanlah saluang, samo babaliak dah kito pulang, lain ari diulang pulo dunsanak. Iyolah, mamak dunsanak kawan sapaguruan kasadonyo tarumah pitu pulo. Sambuang salapeh patang, simusuah ndak barandek lai, cilako jo basimpang, sadang talamak kito dipisahkan. Bak ibaraik balayia lah sampai ka pulau, bajalan lah sampai ka bateh, sainggo gugur kito malam kini ko. Bilah tadanga kukuah ka pagi, tadori lah siang, rasonyo lah sadang elok gugur kito tadi, kito antikan. Namun sapatah pun baitu, dari kami salamo baguru ko ado muluik talompek kato tadorong, dari saluang jo orgen nada ko ado nan batingkah, baitu pulo dari balendang pantun nan ka mangisiah. Tarutamo kami sabagai juru bunyi, bisiak ko salah sampaikan, kartu ko salah bacokan, maaf jo rila mintak ka bakeh amak dunsanak sadonyo. Baitu pulo dari amak dunsanak pagurau dari Simpang Jabuah, Kapalo Madi dan sekitarnyo salaku tuan rumah, ucapan tarimo kasih banyak ka bakeh amak dunsanak kawan sapagurauan yang lah bagabuang malam kini ko, tantu mawakili Pak Jorong sarato Bang Mola jo Bang Iwan, tarimo kasih banyak. Daun baitu pulo tarimo kasih, sarato Mangku Kalikayo, Bang Ida sarombongan bana, tarimo kasih banyak. Baitu pulo amak dunsanak tutua gurau dari Sungai Angin dan sekitarnyo, Maratok Reno Sati, tarimo kasih banyak, Campua Bawah dari Salo, tarimo kasih banyak, Kapalo Madi baitu pulo. Insya Allah kami babaliak ka tampek masiang-masiang, santoso dunsanak nan tingga, salamaik kami sampai tujuan. Kito tutuik acara bacokan, alhamdulillahirabbil alamin. Barilah dunsanak, bari barokah kami makainyo. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.